Ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ nthĩnĩ wa mĩtandao kĩvathũkany'o ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ. Ũũ nĩ ũla mũtumĩa wenyu wa Kĩkamba. Nooka numye o mawoni kana nĩelesye o maũndũ mana. Ti kũelesya per se, but numye o masũanĩa makwa ĩũlũ wa kĩla kĩthĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kũkonia ĩkoani ya former Deputy President Rigathi Gachagua, ĩla yumĩiw'e ũtw'ĩo nĩ bench ya majaji atatũ. Kĩndũ kĩmwe kĩla noonie kumana na ũtw'ĩo wa majaji asu nĩ kana mwĩao nĩ ta nzĩa ĩte mũthya. Mwĩao nĩ ta nzĩa ĩte mũthya, nũndũ nasya ũu nasya, kwa ngelekany'o, nĩwĩw'ie majaji meetĩkĩla kana haki sya Gachagua nĩsyakinyangĩiwe nthĩ nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, na nĩkyo kĩtumi maisye Senate yĩĩve Gachagua milioni 50. Kwĩ ala me na woni wa kana kĩu kyoka kĩ kĩanu kũtuma koti waalyũla ĩtambya ya mbunge ya Senate ya kũmũvetanga Gachagua kĩvĩlanĩ kwĩsĩla impeachment. Lakini kĩu kĩinethĩwa, masya bado impeachment nĩyeka ata, nĩkũendeea kwĩthĩwa o kana Gachagua eendeea kwĩthĩwa e impeached. Kwoou wasisya kĩndũ kyonthe ũtethĩa yu mwĩao nĩ ta nzĩa ĩtaumĩtye mũthya, ũkethĩa yu wĩendete naw'o wĩse wavika vu nũũvika mũthya na ũyũnenga ũtwi ũla waĩlĩte, lakini ũtethĩa bado wavika vu na wasyoka wosa kona wathi ũndũ ũngĩ. Nĩkyo kĩtumi yu ũmũnthĩ twĩkwasya Gachagua bado nĩ impeached kwĩanana na ũtw'ĩo wa majaji atatũ. Lakini kĩla kya vata nĩ kyaũ? Koti nĩwaisye mbunge ĩseũvye mwĩao wa impeachment. Impeachment kwĩanana nakwa no nĩmĩte death sentence kana kĩtuvĩo kya kĩkw'ũ. Oyu kwa ngelekany'o twĩ na Mike Mbuvi Sonko ũla wa impeachiwe. Na ĩsĩ Sonko oyu ndetya kĩvĩla. Na ndetya kĩvĩla nũndũ nĩwa impeachiwe. Lakini bado ve makũlyo maĩ, aimpeachiwe ũndũ vaĩlĩte kana aimpeachiwe ũndũ vataĩlĩte. The same case nĩyo yu twĩ nayo na Gachagua. Koti waisye bado Gachagua nĩ impeached. Na in case ĩkoani ĩĩ yathi Court of Appeal, nũndũ ĩvo maendete mathi mpaka maybe Supreme Court, na ũtw'ĩo wa mũthya wĩse kwĩthĩwa bado Gachagua nĩ impeached, wĩthĩa yu maisha make ma kĩsiasa mathela. Nĩkyo kĩtumi ngwasya impeachment nĩ ta death sentence. Na woni wakwa, na ndineenaa o na ambunge maitũ, mawokili, nĩ atĩ ĩla mbunge ĩkavika vandũ va kũseũvya mwĩao wa impeachment, tũmanthe ũndũ tũũvathũkany'a siasa na impeachment. Wĩthĩe impeachment nĩ only about the constitution, kana wĩthĩe impeachment nĩ ĩũlũ wa katiba, na mũno mũno nĩ ĩũlũ wa chapter 6, kĩla kĩneenete maũndũ ma integrity. Nũndũ twaendeea na kũkũna impeachments kĩsiasa, wĩthe nĩ deputy president, wĩthe nĩ president, wĩthe nĩ magavana, tũendeea na kũaa career sya anasiasa aingĩ. Kwoou kwakwa kidogo nĩngwona twaĩlĩte ũmantha ũndũ tũũvathũkany'a. Nũndũ wasisya impeachment ya Gachagua, nũona siasa syĩsolete kĩla vandũ, lakini koti waisye nĩ impeached. So nata tũũvathũkany'a siasa na impeachment? Wĩthĩe impeachment nĩ ĩũlũ wa katiba, nĩ ĩũlũ wa chapter 6, ĩũlũ wa maũndũ ma integrity. Kĩu nĩkyo ndonya kũkũlya mawokili na ataalamu ala angĩ ma mĩao masisye yu going forward ĩũlũ ũndũ tũkwĩtha tũi deal na issues ici sya impeachment.